Phainai 19 April salchang Tripura o Lok Sabha chongmari wngnani thangwi tongo. Chongmari no bwskango tonwi no salchang Tripura o BJP ni wngwi bachainai Biplab Kumar Deb no support khwlaiwi jaikheno vote awai khwlaijagwi tongo. Naharmung kaisa no Biplab Kumar Deb no kwbang vote bai khwlaiwi kwplai khwlainani. Vote awaimungni bagwi no srangsalo 14 nong Badharghat kendro o kaisa kotor himbotok panda khwlaikha Biplab Kumar Deb no support khwlaiwi. A salni himbotok Hapania Chomoni ni simi chengsawi Badharghat Chomoni o paiwi mwthakjagwi kha. A salni himbotok pandao manjagwi kok narwknani thangwi Biplab Kumar Deb sakha, phainai 19 April tei 26 April o laibuma swijaknai Tripura hasteo kwbangma vote manwi no hasteni kainwi achukthaio BJP bodol kwplai wngnai hwnwi saklaikha Biplab Kumar Deb. Narendra Modi নেতৃত্বে তৃতীয়বার ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার নিশ্চিত হচ্ছে। ত্রিপুরা জনতা আপনাদের সঙ্গ হয়ে এক নতুন ইতিহাস তৈরি করে 2024-এর যে নির্বাচন আছে 19শে এপ্রিল, সেই 19শে এপ্রিল থেকে ত্রিপুরার সমস্ত মানুষ, মায়েরা, বোনেরা, যুবারা, বুজুর্গরা ঘর থেকে বেরিয়ে পদ্ম চিহ্নে ভোট দিয়ে নরেন্দ্র ভাই মোদীকে ভারতের প্রধানমন্ত্রী বানানোর জন্য সমস্ত ত্রিপুরাবাসী একত্রিত হয়ে বাদরঘাটে আজকে যে পথ মিছিলটি করেছেন, তাতে আমার বিশ্বাস যে এই বাদরঘাটের মানুষ, সমস্ত মানুষ বেরিয়ে আসবে এবং নরেন্দ্র ভাই মোদী পদ্ম চিহ্নে ভোট দিয়ে রেকর্ড করে ত্রিপুরা থেকে দুইটি লোকসভা সিট মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীকে দেবে। A salni himbotogo Biplab Kumar Deb ni logeo manjakha 14 nong Badharghat kendroni MLA jwk Minarani Sarkar tei BJP sodor hangkorni achukphang Asim Bhattacharjee no khobwi kubuni adong songrok. Bureau Report, Kokkhorang.